Tanam yem dam bunyang do tanam nyenji ablo madan Jesu Kristo nyam leng kudu manra je Jesu. Nami akinolan jalan lagi ba Matthew kambolan galmoy sura miglonji saren bukuri tinji si koja. Bindo kanayaman at sangku maranci itin batin abjongai. Saintalingan agop lenji ayingan apasianji arguding legam tiji. Ambin apsele anlen pirului pedan ape lai. Barambin atongan. Ambin apsele len male dalinai. Do ambin atak mayongnan. Kana pasianji jambri kana yaman asangku maranjina. Itina senggam leden John agahat agjoman do anin gamleji anin nyamkul mar awam mar ni aitin jume gae do anin ji gam tigiba bo gagar pungmar do gagar sarmar panu maranji do pintu maranji agri bar benuddin alnuman batin roitar gamre anogalan dele kanati gemang Yesus Kristuna bangsa anoblingan bunyang do tananya chale nagalamba nemi yakino lengan apsele alen galam tuwe Jesu Kristun abang sanobling Matthew kamboling birnandaku John anganti tabuda John karojo senglengan panipirendel nayaman Jesu Kristun abai bangsa noblingan muda daga oblingetin do kun jaga lengan dakuli parisinji anosai nyang marinci bindo aninji angante Jesu Kristun abang sanop dengan obleng naiman tabuda cok nangante oblengetin sakit tietin kunayam dengan adraji imarinji kanatina Bible kambolingan birna roy tabir anda kedom kanar sangku maranji itin bakti nyenap jongai aninji iti jatram tamante gamle Yesus Kristun biretin barangante anji birnanok nengetin angante pirului pedan petji kanta tambin etija atongat do akudinan akranggaman kunadina anji abiar jina nagasale parisenji anosojang maranji abiar jina nagasale kunatina parisenji angante Yesus Kristun nyanangan tietin ayaman kana manraji mumur log birji jisu nitinasan pintu maranji do panu maranji single jumte gate kana talengi tebe luk khambolan migel yagya suran aboisr bagu birnanda kro pintu marando panu maranji single anin jumte gate maidamten murmur loge birji kanate Jesu Kristun yang gam natram tamdaku kandati galamle arab tiaji bindo bohbir na oke angante Simon asing ban iret na dengan Matthew bar Levi gambir nandaku Levi gamne barkan Matthew kana manra asing ban iret na dengan jume tingait na murmur lo gamji kana manra pintu maram prakate jumte kanati anjitija birre arab tiaji baru kui Matthew kambolana birna lengandaku etinti anarodan deli kandati apang bendo asai binasan Yesus Kristus yiraitim alle nagalamba jokhyo gamre bobir ndaku luk kambolan migel gurja suran gurjile birnandaku pintu maran jasiling naman jate gate binda yin naman ra bandaku kandati gille arab tiaji kanatina alle nagalamba bangsanopling atiki baroki paprano sailing nagiba amang selama rajan idol itina kambolingan bangsa nyenang kambolingan birnan dakdo ayin namandra budi deman abirnan anin birtin saite kanati dijing manraji keka dagi birtiji kanati bangsa nyenang bukur tinji tinji dengan birnan dako budi demna birna obling tenayaman dijing manraji keka dagi birtiji. Atri nitin habaran len alembin sanaisai. Baloyim pol episin janong gat lamte bahagu sudan galjil ngambir nanda kudum sakai baran alembin asan Kristun kanate len gabdelelen. Len bangsa baran alembin asan le kudup len Kristun barkitu wandong len gabdelaite. Bindo alen ang hante parisin jido anosa yang marenji abir na len galam tubi kanate len orar ringan dijing mandra alen atram tam lengan daku. Dijing mandra alen amungka balen daku. Alen atram tam lengan daku. Ete ko na danu salenci ergi lebe pintulan ergi lebe ore ganalam len ergi lebe kitu namang balen lagat ji dam den alen asaibe. Jisu nangante manoindagi ogandi kantate soppilen kudum marate mangligan alen ogandi ba alen atramtam etin atramtam dagi adebin sanaisai ale mangbalen turu gurji taramtam mangbalen aduku bin sanaisai abar mang trete manonyan aduku bin sanaisai bar edanan aduku bin sanaisai lanagadan adebin sanaisai sanap yun adebin sanaisai baruki kudinan adebin sanaisai abiar jinan sanaisai bar garbir sanaisai kandikne mangbalen aga salinden jisu nasarangan jisu na bangsa noblingan rapti amdang le rapti be angante panu marenji bar juda marenji jisu nasarangan amdang leji batu dan asar tabuda jo nasarangan amdang leji ain direnji bindo parisin jido anosa nyangi marenji diri na rapti aji atren wana tramtam aman rajalen ale mangban na ko bineti kan gulji tramtam lanagat abiyarjina saranganji kanata le mangban da kulinden kituna mangba alen diri na rapti be abiyarjina rapti be tete yana bangsa mononyen birna rap ngetindo nyen angante teplai ati kambina tongan agrangaman mangbabin etija tramtaman kudina nagasale atren alen juda do panu maranci ajaga alen adukuti nembri aman raj alen ora dagin ting bil pintun bil ermeridan gasalan baruki bil tanadayan ertram tam dengan aman raji alen jisuna dongon jale arab tiwe angante jisuna dongon jatwe manne tiwe kudublen anosjen amnani maraji adebendete engal baloyem palagame tinambri alen sobbilen sakkai barana minasan ganali nyanglebe kristum batinlen tanande nyanglebe bar ganali nyanglebe kana tananden adebinasan dakunden alen garbire saisai kudina saisai atna ngante alen parisinci atram do juda marenji atram tam anogandi twe bahagu anogandi tram tam marenji alen wana man raja alen daku bendete panu marenji juda marenji abiyarji na marenji dakule bindo parisinji abiyarji na marenji dakuan kana telen monaji na tunjing ba alen sobbilen pintu marenji dele jemden alen amang ba abiyarji na sanaisai alen anogan dilingan monalen panu marenji amri atram tamade beneti jajam birna lingan dakudo banudi nal neman batin roitat gamle anogalan hele banudi nal neman batin itina banudi kitun banudi satle alen itija jangle arab tibi kitun amang ba alen ganalaman satle itija len teble arab tibi manil arab tibi kanasan bunyang rotana nyenjalen agalamba Kristu manrengna go lenglen Kristu taram tam lenglenji yana bangsa mono indagalen nyang lebe Kristu baten tarande nyang lebe Kristu baten rab rab nyang lebe kanda tiamlen mandibe sanaisai angante apsui gamar thauda jon jirai trai mengan sobbai manra abiar ji napse tiete bindo jisu nanjenganji manele arab tiaji kanasan bunyang dotana nyenji alen itina ogandi bang pudup seren garbir nasnaisai abiar ji nasnaisai bar kudi nasnaisai aina birnan manele arab tiba kanasan jabalen kitu nafsi tananyang binasan dakunden monaji lenji wa kitu nang balen garbir nanen asor bebam. Jai Jisu.